Jam digital dan timer waktu mundur digital. Misalkan menggunakan tombol dan berapa titik kita jalankan. Ini menit. Sebentar. Menggunakan berapa titik kita pause. Kemudian jalankan lagi. Oke. Kemudian jamnya itu bisa kita setting dengan dua tombol. 17. Ini setting jam. Ini setting menit. Jadi coba kita tes 19:37. Kita balikkan lagi. 19:37. Oke. Ya. Kita tunggu waktu sampai dengan dia selesai. Muncul alarm waktu habis selama 3 kali dan ucapan terima kasih selama 3 kali. Dia akan kembali lagi ke settingan timer sebelumnya dan jamnya tetap berjalan. Terima kasih.